Figure libre, Vincent Hervouette. Donald Trump a donc révélé son slogan de campagne à ses partisans réunis en meeting en Pennsylvanie. 3 ans avant, Lucky Luke tire plus vite que son ombre. Le slogan, c'est essentiel pour un vendeur comme Donald Trump. Le slogan, c'est l'homme, c'est le programme, c'est l'horizon. Pour se faire élire, il avait rabâché « Make America Great Again ». Et il a continué. Après sa victoire, on s'étonne que la citation ne soit pas gravée au fronton de la Maison-Blanche ou en néon clignotant sur le palace où il passe ses week-ends en Floride. La formule a été raillée, détournée, mais le monde entier l'a adoptée. Même Emmanuel Macron s'y est mis à propos du climat, alors qu'utiliser les mots et la langue de l'adversaire, c'est toujours se soumettre. Bref, quand on a juré à l'Amérique de lui rendre sa grandeur, qu'est-ce qu'on peut lui promettre 4 ans après ? Eh bien, de lui garder sa grandeur, évidemment. Keep America Great, avec un mot en moins et un point d'exclamation en plus. Trump tweet toujours plus court, la formule est déposée. Cela sous-entend que la mission est accomplie, que l'Amérique a renoué avec sa grandeur, Vincent. Hein. Mais c'est fait, puisqu'il le dit. Ah bon ? Donald Trump vient de passer un week-end euphorique sur un nuage. La bataille de l'acier fait chouiner les Européens, mais les sidérurgistes qu'il a reçus dans son bureau étaient émus aux larmes. Et puis surtout, ce Kim Jong-un qui ne pose aucune condition préalable, mais qui gèle ses activités balistiques et nucléaires en attendant son rendez-vous avec le boss. Même la presse américaine, qui le hait, doit concéder que Donald Trump a réussi là où ses prédécesseurs se sont laissés berner. Quelle jubilation! Il triomphe là où cette mauviette de Barack Obama s'indignait en vain. Mais tout reste à faire en Corée, Vincent. Hein. Et ce ne sera pas facile. Le département d'État manque d'experts et de négociateurs. Mais bon, l'intendance qui cafouille, les courants d'air qui emportent les conseillers de la Maison-Blanche à peine installés, ce cinglé de Steve Bannon, comme il l'appelait, qui exporte ses recettes en Europe, tous les journalistes rabat-joie n'ont pas gâché le week-end de Donald. De même, l'incroyable foutoir de la présidence Trump cache qu'il réforme en profondeur l'Amérique. Il mène la révolution conservatrice qu'il avait promise avec la réforme fiscale, avec la déréglementation systématique. Il est servi, il est vrai, par un cycle de croissance exceptionnellement long que connaît le pays. Le PIB continue d'augmenter, le chômage n'a jamais été aussi bas depuis l'an 2000. Et pour mener à bien l'extraordinaire plan d'infrastructure de 1500 milliards de dollars qu'il veut lancer, eh bien, il faudra à Trump un deuxième mandat. Et c'est pour ça qu'il est en campagne. Ouais. D'ailleurs, il n'a jamais cessé de l'être en campagne. Garder Trump en campagne, c'est ça le vrai slogan. Et c'est bien pour cela qu'on peine à le prendre au sérieux comme président. Europe 1.